abbiamo vinto le due partite decisive. E arriviamo classificati. E lui dice: "Bisogna vedere i morti alla fine." Ma come siamo mai, Serie B, ma io farei mai play out, ma dopo mai. consegna per il Milano su sentenza del numero 59, il numero 8, Ferrari Emanuele. Dai, dai, dai! Al minuto 17:18, primo tempo, per Milano, Resistenza del numero 10, Giorgio Strada, numero 25, Bellini Andrea. Ha voglia del cane? Ah? Ha voglia del cane? No, no, almeno. Ah, certo. 2 minuti. 2 minuti al numero 88 del Milano, Banchero Emanuele per sgabetto. Milano 3. Minuto 18 e 23 secondo tempo, alla fine del secondo tempo segna per il Milano il numero 25, Chiodini Andrea, e al minuto 17:45 segna su assistenza del numero 47, Herman Mattez, numero 59, Lettera Alessio. Segna el numero 16, Gambini Riccardo. Alessio.